Hello everyone, welcome back to my another video. Aji toh moi tui khan ke Changsu village te ekta unique tree ase, etu jai kena dikhai dibole ase, tui khan sai thakibi. Today, I'm going to show you a unique tree at New Changsu village. So please stay tuned. Etu rasta toh Mogadishu para, Daraga Pocket para New Changsu village khan logote madad kuri ase. Aji etu ama khan kam kora toh, ama khan DC sahab para, tai laga pocket para, thik ase, ama khan Changsu New, acha, acha, etu New Changsu Baptist Church up to AK waiting shed etu white tapping phali bole etu dia para ama khan council aro Changsu New bosti para ekdam dhanyabad dia ase. Isor laga naam. Thank you. Now, we are leaving for New Changsu village. To moi khan etia to New Changsu village te jai ase. Rasta to bishi bhal ase to na. Etu rasta para tui khan Assam te bi jabo pare. Etu Merapani, Golaghat, Jorhat, etu khan bi sob jabo pare yate para. Bishi short ase. Doyang Electric Hydro Project te bi etu rasta para jai ase. Rasta toh bhal ase, hoile bi turning toh bishi ase. Jodi apuni khan etu rasta notun hoise koile toh olop hunsar para cholabo lage. Etu rasta toh bishi sharp turning bishi ase, curve bishi ase. Chola time te olop hunsar para cholabo lage dei. Kheti khan toh bishi sundor ase na? Bishi sundor ase. Etia ami khan Ikhim bosti punchise. Ikhim bosti te ja laga welcome gate etu hi ase. Etu manu toh eni rasta te birai thake. Thoni morom kura para moikhan olop juice kini kena di ase, fruity khan. To etia moikhan Ikhim te olop kha lua kini kena continue kuri ase moikhan laga journey toh. To moikhan etu right side road etu lobole ase, England Range. Welcome gate punchise, to moikhan etia jai ase. Ikhim par kuri kena etia moikhan England laga bosti punchi ase. England laga Baptist Church toh dikhi ase moikhan opor te. To moikhan etia England bi par kuri ase. Now we are about to reach Riphyim village. To etia toh moikhan Riphyim village punchi ase. Old Riphyim te jai ase moikhan. Gate par kuri ase, under te jai ase moikhan. Bosti laga bitor te. Etu Catholic Church ase. Old Riphyim Baptist Church ase etu toh. We are passing by Old Riphyim. Old Riphyim toh par hoise. To etia moikhan toh Old aru New Changsu laga rasta te jai ase. Bosti hoile bi rasta toh bhal ase. Though it is in a village, the road conditions are very good and very nice. Oh, we have met a roller. Roller bhai. Iman dangor roller ahi thakisile. Jabo naparibo bhabisile. Manage kuri loise. Ba, aro ako etu rasta lobole ase. Etu rasta puncha nai. Cho, tu moikhan etu rasta toh punchise. Eko nai, rasta bhal ase. To etu toh hoile toh yate gate ekta ase, Old Changsu village ase. Hoile bi moikhan aji Old Changsu te toh najabo. Etia moikhan sida New Changsu te jai ase. To moikhan etia right side laga road loi ase. Etu toh New Changsu laga ase. So now we are on our way to New Changsu. Now we are about to reach New Changsu. Finally, moikhan etia Changsu New punchise. To welcome gate etu ase. To moikhan etia bitor te jai sabo. Sketch map of New Changsu. Yate duita rasta ase, both rasta para jabo pare. Etu toh hoile toh Changsu New laga graveyard. Bishi sapha ase sabi toh. Bosti te ase hoile bi bishi sapha rakhe eneka. Guys, etu flower toh ki ase? Bishi bhal ase oh. Toh etu toh bosti laga granary, taikhan dhan toh yate rakhe. Etu toh hoile toh New Changsa laga Baptist Church ase. It's very nice. It looks very beautiful. It looks very good. Okay, this is NCRC Church. We have only two denomination in New Changsa village. One is Baptist and then the other one is NCRC, Nagaland Christian Revival Church. Etu khan ase. Aro you can still have a look. Okay, still let me show you some of the places. Ako moi aro olop jaga dikhai dibo. It's nice place, really. See, bosti manu khan toh khori toh eneka rakhe toh. Toh moi ako age te loi jabo. So this is my uncle. Toh moi laga uncle ase, moi jai kena aji bosti tai ke log kuri ase etia. Te ami laga bosti ase, toh moi toh salam kala salam. Toh bishi khushi para thaki ase tai. Toh etia moi ekta unique tree ekta dikhai dibole ase. Etu toh Changsa bosti laga ase. Hoile bi Changsa bi New Changsa te ase de. Etu uncle para ami ke dikhai dibole ase etu. Acha, toh moi toh etia ekta ghas ekdum unique ase, etu dikhai dibole ase. Etu New Changsa te ase. Aro etu ghas toh hoile toh, etu ketia bosti toh establish hoise, etu din para etu ghas toh thakishe. Etu branch khan bi etu khan toh, etu village laga rules ase, etu khan toh kon bi katibo nade. Bishi lamba ase etu ghas khan hoile bi. Etu toh ekdum alag unique ase etu tree toh. Aro etu apuni khan kot ase eneka bhabi thakishe koile etu New Changsa te ase de. Toh etu ghas toh bishi dangor ase. Poila toh etu ekta thakishe. Hoile bi tai laga branch para rod khan giri kena, ahi kena mati bitor te humai kena, etia toh aro ekta ghas bi ulai jai ase, aro etia toh tai duijon join kuri kena ase. Aro etu toh ami khan poila forefathers time para thaka toh etia tak bi ase. Hudishele etu toh hoile toh 980 years nishina hoi jaise. Aro etu tree toh ahi kena hawa pani mari kena yate branch ekta giri se koile toh bosti manu ekjon toh mori jai eneka koi. Etu mora manu hoile bi mota khan ekjon toh mori jai eneka koi thake. Etu khan toh ketia bi tai nije namorise koile toh ketia bi katibole order nai etu toh. Sob capture kuribo napare, etu para moi eni part part para dikhai ase. Sabi toh. Sabi, eneka duita hoi jaise. 980 years toh mamuli nohoi de. Our forefathers time para thaka toh etia tak ase. New Changsa laga community hall. Gahori pali ase tai tate. Bhal ase. Etu khan bosti laga gahori, etu khan toh bishi rare ase, etu khan toh poila laga. Poila toh enakai pai thakishe. Ajikali etu khan toh pabole olop dan bi hoi jaise. Khan kineka pali ase gahori khan toh. See, look at the village. It's very nice, though it is small. It looks very clean, neat and clean. Etu toh Langki koi. Etu laga jaga toh New Changsa te. Toh etia moi Langki te birai ase. Baptist Church laga view, etu Langki para sale tai laga view tu etu ase. Etu rasta tu etia notun banai ase. Ami khan laga Honorable DC Wokha para tai khan laga, tai laga pocket para tai khan madad kuri ase. Okay guys, Thank you so much for watching. So if you like this video, please like, share and subscribe. Sathi khan, toi khan etia ami laga video sai dia karne bishi khushi ase. To apuni khan etu bhal paise koile to subscribe kuri dibi, aro share bi kuri dibi. Aro kunba jodi apuni subscribe nokuri kena thakise koile to morom kuri kena subscribe kuri dibi. Thank you so much.